Story yake na tũisonga na mbee. Mathe ngavitie. Ĩĩ. Mambo. Poa, poa. Mambo vipi? By the way, mĩrembo nĩ kethasya mina mambo. No ũndũ wesilya. Ũndũ kyoka kĩilye w'o ũkĩpokea. Ũnĩketheka. Ĩketheka. Watia ata, by the way? Numa Mlolongo. Na Mlolongo kũi kaũndũ nĩ kũtũlĩu. Lino yĩnambĩĩa, by the way, Mlolongo. Yĩnambĩĩa, ona kũinesisiva kũu. Ona kũu Masaku, kũu Masaku maũndũ maendee nesa ũndũ wethĩa kwilye. Ndĩsĩ thĩna ĩkyaũ kya Mlolongo, nũndũ pipeline nĩ kwĩ mbua Cabanas, kũvika vaa Nyindonĩ. O vau ĩũlũ wa Mlolongo. Lakini Mlolongo ko kwĩ mbua. Mlolongo kwĩ mbua. Na Mlolongo nayo Masaku. Although nĩ Mombasa wa Kamba, ti wa? Nĩ Mombasa wa Kamba. Anyway, karibu sana kũu Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Ai, nĩwĩw'a wĩ vala vailĩte. But the Basir, no. Yu ngaĩle kũkũlya, yu Basir masyĩtwa ala maku official. Ĩĩ. Ĩte ngalĩko syĩvokeanĩ ũtũinĩ. Vakwa ũliku yu, ndienda ũvana Basir, no. No twambe. Basir, ye. Masyĩtwa make nĩ Peter Maingi Mativo. Asyaĩwe ũtũinĩ wa Kambie Mawe, Wote, Makueni County. Na Basili ĩla wasyaiwe, weesĩkĩe akakũna ngitaa, akaina. Ũndũ ve o maũndũ monekaa nengĩ, tyo wĩsĩ. Payambĩĩa kwakana, tyo wĩsĩ, no lazima ũkona syũki. Ve kasyũki konekaa. Kanyũmba kaku andũ emaona syũki tu. Ti, andũ emaona syũki. Nĩnsomete sukulu wa Nzoeni Primary, ngasomea Malivani Boarding Primary, ngasomea Emmanuel's, na ngathi secondary Rubate High School. Ĩsu yĩ ngalĩko sya Chuka. Chuka, Chuka. Kĩmeru, kwona Kĩmeru, Kĩmeru nĩ Kĩmeru nĩ Kĩkũyũ, Kĩmeru. Nĩ Kĩmeru. Ũndũ kĩsio vaini. Kĩmeru no ũndũ ũmwe na Kĩkamba, tofauti no kũvĩtũkany'a. Accent, kũneena tu. Ehe, wauma ku waenda ngalĩko syĩva? Ndyaendelea na masomo, namina kũu. Ũndũ ngitaa ĩno ve ũndũ yĩilye. Ehe. Ngitaa ĩsu ve ũndũ yĩilye. Ngitaa ve ũndũ yĩilye. Basili ngũkũlya ĩ. Ĩĩ. Kwa yu ĩsyĩtwa yaku, by the way, ĩla yĩsĩkĩe mũno kabisa yu nĩ Basili. Wĩsĩ saa ingĩ, wesona maselebu. Maselebu masyĩtwa moo ala official maimanyĩkaa. Wĩthĩa ĩla mũndũ aumĩlilye mũndũ yo andũ maĩsĩ mũno. Ĩĩ. Basili yu ĩ, we yu ũthĩana yu. Ve ngewa yaku ngwenda, by the way, ya ũkũni wa rhythm. Ĩĩ. Nĩwona nthĩa wa mũkiu tu wethĩa ũkũna rhythm. Maybe ve mũndũ wavundĩisye, kana maybe ve vala wambĩĩie nginya weso, weso, iu savalĩ ĩsu yo ngwenda yonthe kabisa. Ĩĩ. Nambĩĩie vana nathi, nathi, nathi. Nginya nesositũkĩa nĩsokũna rhythm syonthe piũ, no twambĩĩe o vau tũsongete. Twambĩĩa vau, nyie nĩ o mũnini. Nĩ o lower primary. Nĩna, ve bro wakwa wĩtawa Tumbale. Syĩtwa yake tũmwĩtaa Jackson Mwema. Bandi yake yĩtawa Nzoeni. Nzoeni Boys. Yu ũsu nĩwe mũkũũ witũ, yani nĩwe mũkũũ kwitũ. Ĩĩ. Na nĩwakũnaa ngitaa mũno. Ona yu nũkũnaa. Ĩĩ. Na ndiana nĩnoona saa ingĩ ndokona ngitaa vau mũsyĩ. Akwa yĩthĩa yu nĩmantha vala yu ngakwatĩla ngitaa. Ĩĩ. Ndia, namyoyaa ngambosemba onayo ngathi ngakũna. Lakini ve bro ũla yu waatĩĩe Tumbale. Ĩĩ. Ũsu nĩ strict, ũsu yo mũsyai. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Yaani ũsu ndendaa ndikwatana na ngitaa. Ehe. Yala wĩthĩaa we ndokwata wakwĩa mbaeka ũmini. Ya mbaeka, mbaeka. Ĩĩ. Na wesa ĩthĩa yu ona ngitaa, vu mũsyĩ vaĩ o ngitaa, nĩmaseũvĩtye, nũndũ ũsu no winaa, ũsu waatĩĩe mũkũũ ũsu witũ. No winaa. Vaĩ o ngitaa maseũvĩtye. Ĩĩ. Nosaa ngakũna, ĩla yu bro ũsu nĩmũatĩĩe o tekw'o. Ĩĩ. Ngakũnanga oou. Ayũka ayĩnthĩa o vala yĩĩ. Ĩĩ. Na nooneka nĩngwaa mũno. Na nĩ mwana mũnini. Na naumw'a day school natwawa boarding. Ya, nũndũ wa ngitaa, yu uma boarding, nĩ nũndũ wa ngitaa. Ĩĩ, nũndũ wa ngitaa. Natwawa boarding, nathi Malivani boarding. Kwanza nĩ class 5 natũngwa 3. Ngũkũlye, nũndũ vango wa boarding school wĩ primary? Nũndũ wa ngitaa. Nĩkũmaanisha Wambĩĩe wĩ vaa mũini? Ĩĩ, nambĩĩie kũkũna ngitaa nĩ mũini. Yu andũ ala matonya ũmanya nesa na ala ma kwitũ yu, ala meanĩte na bro ũsu nĩmũatĩĩe, ala tũanĩte ĩmwe. Ũndũ mo nĩmokaa na nĩmesĩ ngũnaa ngitaa, na nyie mendaa nĩmakũnĩe. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, yu nĩwaendaa, nĩwoswa, nĩwatwawa boarding, alafu? Yu bro wakwa wesa ĩnthĩa thũkũma Wote kwa kĩlavu kya madam wĩtawa Dush, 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 Nduko. Ĩĩ, ĩĩ, Nduko. Yu athũkũmaa vu. Yu tesa kũtw'ĩka ĩtũtũmĩwa fees, nyie ndyatũmĩawa fees nũndũ director, ayango wakwa naĩ wa communicate na Mathe. Yu naema ũtũmwa ndikĩta kũthi nye ũndũ syana ila ingĩ siendete. Oh, yu makwĩkie nĩ kana ndũkenũke ũkosa ngitaa. Yu nakwa mambĩka yu ndiĩsĩla vu kwa Nduko, vau bro wakwa ũkũkũna. Ĩĩ, ndyamba ũthi, namwĩnthĩa vau, ndyamba osa ngitaa ndikũna. Na saa isu nĩkĩte uniform. Na ndithi, ndanenga fare wa kwĩnũka. Ndienũka. Yu nesa kuma boarding, tesa ũvinga yu. Nookaa kũkũna ngitaa akangũlasya, nĩkũnaa ngitaa va, nĩkĩa practice va? Ndimwĩa vai practice nĩkaa. No kũla ngitaa yakĩtie ũlika mwĩĩ. Nũndũ ona mpaka ũmũnthĩ tũũneena nye, ndi ngitaa nyũmba kana ngatw'ĩka ve practice nĩendaa ũkũna mũthenya mũna, ũkũna. Nĩwĩsĩ, onakwa nĩwĩsĩ nĩsaa ũkũkũlya ũu, nũndũ ndinesĩw'a vandũ ũkwasya ve mũndũ wovundĩisye, nĩw'a tũyasya ndiĩkaa practice. No nĩw'aa kĩndũ vaya, na ndikĩjaribu o once, na kyalika, nĩkyo ngũnaa. Basi wenda vanga vai mũndũ wakwony'a ũkwata wa isu. Noniwe nĩ bro ũsu mũkũũ, lakini wesa ĩthĩa vai kaũ. Vai kaũ, tũteo. Ĩĩ, nũndũ, kũtwaa boarding, ĩĩ, no. Lakini amina ũmbonia ũu, ĩla namanyie ũkwata ũu yaumya wasya. Kuma vau na nakĩtie nthĩwa yu, kyakwa nĩ kwĩthukĩĩsya kũmanya ngitaa ĩsu ĩkũnĩlĩtwe va. Nũndũ ngitaa ti, ndwaĩlĩwe nĩ kũmanya kũkũna wathi. Manya ngitaa kĩ theory, ũmĩsome. Nyie ndiaĩ nĩnsomete, nũndũ ngitaa yĩ kĩsomo. Ndisomete. Lakini kĩla kyakũnwa vaaya, nĩnjaribĩaa ũsisya vala kĩkũnĩlĩtwe. Kwĩthukĩĩsya, yani, kwĩthukĩĩsya. Vala kĩkũnĩlĩtwe, ngajaribu kana no nĩkũne. Ĩĩ. Aya, yu nĩenda ũmanya ĩ, nĩ sawa, yu nĩwoka waenda sukulu watwawa boarding. Na nesa. Yu wesa ĩ boarding nginya wesoma form four? Nauma boarding, yani, sio matavinga, nĩ, you know, nĩ class four. Tavinga. Nalea ndisyoka yu. Ĩmwe vyũ, wĩ class four? Ĩĩ, nalea ndisyoka vu boarding ĩsu. Atw'ĩka na yu ĩtwawa ĩndĩ, yu nũndũ vai sukulu ĩngĩ, director waĩ anavingũa. Na yetawa Emmanuel Springs Academy, yo yĩvo. Ĩĩ. Natwawa vau. Ĩĩ. Ngasome vau Emmanuel's. Nũndũ ĩ vakuvĩ, ti day boarding. Ai, natwawa vau na nyie neetĩkĩla. Nathi nasoma class five yũkĩte ũthela. Nethukĩĩsye yu nasya ĩ. Hapana, ngitaa. Ĩ, nũndũ nake ngo nĩwakũna, ngo ũsu wakwa nũkũnaa ngitaa kanisanĩ wake. Vau sukulu. Na yu nyie nesa kwenda ũkũna ngitaa isu mamina, nũndũ yu ndyaĩ nĩkwata mwanya wa va. Na sana sana nendaa saa ila sya praise. Ona yu vala nĩendaa kyumwa mũsyĩ. Ngũkũlya no wendaa kyumwa ũmũnthĩ ũsu? Nĩkĩ, nĩkĩ? Kabisa, tiwa? Si ndio? Esi andũ makasya ĩ, makasya mĩnaa ĩla yinaa kana ĩkũnaa mbandi, kana Hapana. ĩkakũna wathi, ĩkakũna ngitaa, ve vinya kũthi kanisa. Vai kĩndũ, vai kĩndũ kĩtawa ũu. Wewe wendaa vyũ. Ĩĩ. Aya, wethĩa yu kanisanĩ bado ve ngitaa ĩla ĩkũkũnwa vuvu wĩ class five alafu? Yu nĩ five boarding yu. Nakola boarding. Ĩĩ. Na yu tavingaa, kwanza ĩ third term. Ĩĩ. Na natwawa day school. School yĩtawa Nzũeni Primary School. Nzũeni, ĩĩ. Ĩĩ. Natwawa vau yu nĩendelea na masomo. Anye, ũndũ nĩnekasaa mũno na naĩ o ũmwe nasoma. Ĩĩ. Lakini wesa ĩthĩa yu ngitaa ĩ. Ona nĩnakuaa kabro kakwa ke class six, nye nĩ eight. Tũkathi mbandinĩ. Na ndikatũnga. Ekweka kũna ngitaa pia? Ĩĩ. Ya. Yu ve ka bro kambatĩĩe kakũnaa o ngitaa. Na yani kwitũ tĩsyaĩtwe aũme atano, na ithyonthe ĩtũkũnaa ngitaa. Inyuonthe. Na aũme asu onthe makũnaa ngitaa, nĩmainaa onthe tu? Vyũ. Noiwe ve weka ũtinamba ũvika vu, lakini no ĩsoe. Yani ti kwina kũu, yani mesĩ ngitaa, nũone? Ĩĩ. Kwoou makekala vaa yu, wĩthĩa vai mũndũ wonie ũngĩ kĩndũ, nũndũ kĩla wĩmwonie kĩndũ wĩsĩ. Kĩla mũndũ, anyway. Ĩĩ. Yu na eka atĩ natwawa day school Nzũeni. Nasomie we namina class 8. Namina class 8, wesa ĩnthĩa kwanza nĩkwatanĩte na ũvoo wa mbandi. Sũsũ ooka andwaa. Na sponsitwe nĩ Good Samaritan Children's Home vaa Mathare. Na natwawa sukulu kũu. Nasoma. Lakini nĩ kũu nĩnakĩlaa ngathi o wathinĩ. Kwanza voo ĩsovĩtĩla mota vu ĩkũnĩte mbenga, onentha ti lugha ya Kĩkamba. Nakĩtaa ũthũka mũtwe. Ya. Sio ũsu ndyasomaa kemu. Yaani, masomo onthe wona kemu. Ĩ kemu, mwa nĩyoneaa andũ kemu. Yu mota yesa ĩsĩla wĩinĩte mbenga yu. Onentha ti Kĩkamba. We. Akili yaitũ. Akili yakĩtaa ũthũka. Na yu nauma sukulu Rubate yu. Ĩw'o nookie yu nalika mbandi ya mbee. Nathũkũmie kwa Kĩlinga. Kwa Kĩlinga. Mbandi ya mbee kũthũkũma, yaani mbandi ĩvumĩte nĩ Kĩlinga. Ngũkũlye, wamũkũnĩa rhythm? Ĩĩ, nakũna rhythm kwa Kĩlinga. Ũmũkũnĩte wa Nambie ũlika ũu nũndũ nĩwĩsĩ ndũlikaa vandũ o ĩmwe w'a. Nĩw'o, ĩĩ, no wambaa. Nambie kũlika kwanza nĩnosaa mbe, natumbaa mũulĩ mũomonĩ. Pakosa mũndũ wa bass, ndikũna nũndũ no ngũnaa bass. Lakini bado rhythm no ngũnaa bass? Bado. Nĩngũnaa. Kĩlinga nĩwamũkũnĩe wathi? Ĩĩ, Kĩlinga ĩnamũkũnĩie wathi. Na kwanza ona stage. Namba kũthũkũmanga mũomonĩ. Amba ũnzoma. Nĩwĩsĩ nũkũkũla kwĩnyivya ĩkenda ũkwate wĩa. Ĩĩ, na mũtũngĩaa mũvea nũndũ wambĩaa kamwana ĩkasee, na ũkesa wĩ vitii. Neekĩa vitii nĩ kwa Kĩlinga. Mpaka nesa ũkovikĩĩa kũmũkũnĩa stage yake, ngitaa ya rhythm. Na ngũkũlya yu mwekala nake myaka ta yĩana wĩkũnana kwa Kĩlinga, yu wĩkũna stage yu? Kuma 26, ndimũkũnĩa kana ndithũkũma. Yu wĩthũkũma kwake, yu wĩthũkũma. Kuma 2016 mpaka 2020. Ona yu no nĩsaa o kũthi ngathũkũma o nake. Ĩĩ. Aya, yo Kĩlinga nũ ũngĩ ũla ũmũkũnĩe ngitaa ya rhythm? Nĩnthũkũmĩte o kwa Ken wa Maria. Kũkũna ngitaa ya rhythm, lakini ti stage wake. Stage ũsu wa kelĩ. Nthũkũmĩte vau. Stage wa kelĩ wĩthĩawa wĩva? Stage wa kelĩ nĩ ũla ũtakũnaa na star. Ũla wa ũkaa kũlika star auma. Aumaalũka? Oh. Aya. Ũla ũngĩ nake nũ, ũla ũngĩ bado ũmũthũkũmĩte? Nthũkũmĩte o kwa Sanita. Ya. Nĩ wa mũsyĩnĩ. Ngitaa ya rhythm? Sanita nthũkũmĩte kwake. Yu mwathũkũmaa ata ĩndĩ? Yu kwa Sanita twathũkũmĩte 2019. Nĩ na mabro asu makwa. Yu meana, nũndũ kaa kala kanini kaĩ sukulu. Meana yu nĩtũthũkũmĩte, ana nĩtũthũkũmĩte kwa Sanita. Aya, mwini ũngĩ nĩ wĩva? Ala angĩ na ingĩ mũno vyũ. Na ingĩ. Na ingĩ nĩ kwa Kajoni, kya Mũtwi, kũthingithya maembe nthũkũmĩte vu. Ve mwini ũngĩ wĩtawa Mbulutine. Mũtukũ. Nthũkũmĩte nake tũikũna kwa Mũli. Na nthũkũmĩte na Machinery. Kana kethĩ. Nĩnthũkũmĩte na jamaa ũngĩ wĩtawa Kĩtuamba. Yu asu no ngũtavĩtye no amwe katĩ wa ala no, ala ũkũnĩte namo. Ĩĩ, na no nesie kũka onamo kũu show. Na yu ve vandũ kwa Kĩsasĩ bado no nthũkũmĩte, Franco. Kĩtũngũũ nĩ mũkangĩle. Nenda kũtũnga ĩtina kidogo, nĩtwauma vaa yu wauma form 4. Nũndũ nenda nũkũmanya ũyũ kwalika kwa Kĩlinga kwethĩiwe ata. Nĩwauma form 4 yuyu, vaendie ata nĩ kana Vaĩ kya kwananga saa. Nyie nauma sukulu. Ona kwa Kĩlinga naendie wathinĩ na isando. Na namea nĩngũnaa ngitaa ya bass. Kwani waamini ata? Ya. Ona ũmũnthĩ ũũ nĩyĩamini au. Ndikwona ndũ wĩthe ya, ni imagine, ni wathi wamea nini ũna nĩngũnaa ngitaa ya. Ĩĩ, newa nĩlike nĩkũne. Yu newa nĩlike nĩkũne, nakũna ngitaa o nesa. Lakini wesa ĩnthĩa ve vandũ ndialĩtye nũndũ wa ũla wia. Nũkwatya? Na nũndũ wa wia wesa ĩnthĩa ve vandũ ndialĩtye. Kĩlinga wasisya ĩnthĩa kamwana kaa no kaseo, no kesaisa ikata. Yũtili yĩ mũsyĩ yaa kya kwova. Nĩw'o. Na yawa nĩkũna stamp vu mũomonĩ. Yu nakũna stamp, ngesa ũkũna ngitaa Kĩlinga uma stage. Ĩla ĩsaa yu ya andũ mamilwa vyũ. Ĩĩ, ngakũna bass, ngitaa ya bass. Na nĩnesie ũka, yu ndiũka ũmanyĩka kana nĩngũnaa rhythm. Nesie kũka vakosa mũndũ wa rhythm ũmwe, jamaa ũmwe awa. Kwa, yu kwa Kĩlinga, kwa Kĩlinga. Ĩĩ. Kwatw'ĩka na yu no nĩkũnie kyaũ? Rhythm. Rhythm stage ũsu wa kelĩ. We, ehe. Nĩvo nakũnĩie rhythm Kĩlinga asya nĩ sawa. Na ũkw'a, mũndũ ndoseaa ũla ũngĩ makosa, Nĩw'o. kana ambata avika kĩlasi kĩngĩ, akambĩĩa ona mũndũ ũtawamũtesa. Nĩw'o. Nyie ndyatesekea kwa Kĩlinga. Nũndũ Kĩlinga nakũna ngitaa nesa ĩwandavasya. Ĩĩ. Ĩĩ. No ũmũnthĩ ũũ, nyie nĩkũnaa ngitaa nĩyĩaminĩte. Nũndũ nĩnthaa nĩsĩ, nyie kĩla ngũũkũnĩa, mũndũ ũngĩ akoka vaa ona wĩsĩ ngitaa aũkũnĩa kyu. Aũkũnĩa copyright. Ĩĩ, aũkũnĩa kyu. Ĩĩ. Tũsyoke vau ĩtina. Vu kwenyu ĩ, by the way, nĩkĩ we waamũie ngitaa? Nĩwĩsĩ nĩwangwete tũmĩnao twingĩ twa kwenyu twinĩte. Lakini we wamba kũmeja na ĩ ngitaa. Ndiũlea no wĩthe maybe wona mbathi lakini sio vandũ. Lakini nĩkĩ waamũie kwamba ũmeja na ĩ ngitaa? Asu angĩ nĩ sawa nĩmakũnaa ambĩa kĩla mũndũ w'onthe, etha nĩ bass, rhythm, solo, me sawa, kĩla kĩndũ kyonthe. But nĩkĩ we waamũie kwamba ũmeja nayo yĩ yoka ta mũndũ? Ĩĩ, nĩ kenda nĩmanyĩke occupation yakwa, occupation nthĩnĩ wa music, nthĩnĩ wa benga. Nũndũ no nũtw'ĩka ũkũnaa solo, rhythm na bass. Ĩĩ. Lakini waasya ũkũnaa specifically rhythm, nũmanyĩka mũndũ ũsu ĩ wa rhythm. Na yu no ũkose wĩa nĩ kũtangatanga. Nĩw'o. Nũkwatya? Ĩĩ. Kwoou waĩlĩwe nĩ ũmeja na o kĩndũ kĩmwe. No mũndũ wanengie o mawaitha asu, o star fulani wa mũkũni wa rhythm. Na nyie naasya ĩ, nũndũ ĩna, ona solo ti aĩ ndikũnaa, nĩngũnaa solo. Lakini nĩmejaa rhythm. Nũndũ naĩlĩwe nĩ ũmeja na kyombo kĩva? Kĩmwe. Kĩmwe. Ĩĩ. Kyo kĩtumi nendete rhythm. Na rhythm yu nĩyo ĩsũngĩthasya. Ngũkũlye. Ĩyo ĩtumaa mũandũka ĩla yu ĩla twĩ vaya stage. Ngũkũlye. Amuna ngwenda ũtũsamĩthye rhythm ĩmwe wakũna, onetha wakũna na ta wathi ũmwe wa Kĩlinga wamũkũnĩa rhythm nĩ ta wĩva? Studio ndyamũkũnĩa, lakini stage yu mbathi ila takũnaa na Kĩlinga stage, no nĩũkũnĩa rhythm. No ũtate ũmwe, nyie nenda nĩw'e nesa tu. Yu marhythm ta asu. Marhythm ta asu. Wambia bado no ngwenda tũsamĩthye wathi wa kelĩ, ũla wa kũna rhythm pia. O ũmwe tu. Wenda yu ta wĩva yu? O ũmwe tu, nĩwĩsĩle wa mũkũni. Rosie. Sisya. No, isu nĩ no ũngĩ wa mwisho mwa Kĩsasĩ. Kĩsasĩ? Kĩsasĩ rhythm ĩla wamũkũnĩa. Na wathi wake ũla wakũna rhythm. Tyo wa Stella. Karũrĩtio na gũtwĩwe. Rhythm ya Kĩsasĩ ya Stella. Yu no ta sya isu. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe wambondavya, by the way, wambĩa andũ ma kwenyu, twambĩĩe na wendo. Ĩĩ. Wambĩa, vai ngita mũtakũna. Na wambĩa, ĩvinda ĩmwe nĩwakũnie bass. Nĩ bass kwa Kilinga? Ona solo bado. Wakũnie wathi wĩva bass kwa Kilinga? Yaani namũkũnĩa stage. O stage? Ĩĩ. Watũkũnie o kamwe tu. Nĩ wathi wa Kilinga kana? O ũmwe tu wa Kilinga, bass yake ĩmwe. Ĩno na no nĩ mindo ĩ. Nĩ ngita rhythm. Kini tyo nĩ ũkũnie. Rhythm ĩsu yenthaa ĩkũnĩtwe. O ta isu yu. Wĩ sawa mũno. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ, ve kĩndũ by the way andũ matesĩ kyaku Basir. Ĩĩ. Nethĩa wĩ mũkũni mũseo vyũ. Ĩsĩ no notũmĩa ndeto ĩva? Ĩĩ. Wa solo. O mũno, o mũno. Wĩsĩ, mũkũni mũseo mũno wa solo. Ĩĩ. Ona nditũmĩa ndeto mũseo, nĩasya mũthũku mũvyũ. Tiyo. Ũkũmangala wa solo vyũ. Wa solo vyũ. Na solo wakomyendea kyaũ, Basir? Solo nĩkĩtaa kũkũna, yaani, twasye ĩ, nĩkwĩa solo nĩmĩkũnaa ĩ, kũla kũtanĩthya ngoo yakwa. Nĩkũne kĩla ngwenda. Nũkwatya? Nũndũ yu nakũna kĩla ngwenda, nĩngwĩw'a at least nĩanĩwa na nĩngwonie mũndũ ĩvaa yote, kĩndũ kyu kyaĩlĩwe nĩ ũkũnwa. Nye ndiaĩ nĩkwĩa ngũnaa wathi copyright, ndikũnaa wathi copyright. Yaani ũndũ waĩlĩwe kwĩthĩwa wakũnĩtwe. Lakini naĩlĩwe kwĩkĩa kĩndũ kĩngĩ kyu kĩtatuma wĩw'a mũyo wa wathi ũsu ninĩte. Na vai so, nĩwĩsĩ nĩw'a ta wathi ũũ wa ĩ, ĩndĩ wambo tũkwatĩa kidogo, mashabiki mew'e kĩla ũkwenda. Nethĩa nũkũnaa solo nesa vyũ. Nĩ wathi wa Katombi wa Nzeve nĩ ngwate. Kwa mbo tũkũnĩa wa solo. Ve wathi ũngĩ wa Kativui, nĩndĩ kyakoma kĩte mũtumanu mwaitũ. Sinemeaa isu sya Kativui. Ai, kwangu nĩ wathi ũmwe wa Kĩmangũ solo. Wa Kĩmangũ. Wa Kĩmangũ. Kĩsese ũmwe. We. Jay-Z. Ũmwe wa Yangati. Ũmwe wa Yangati. Nĩ wangu nĩ ũmwe wa mũyũ pia, ndwĩka naĩ. Ũmwe wa mũyũ. Anywendo mbĩa wĩsĩ kũna mbathi solo syonthe sya Ũkamba. Wa Keni wa Maria, ũguo nĩ. Wĩsĩ ti waku wa mũnĩa wa Peter Mwambi. Ici sya tene ndithiĩsĩ mũno. Ici ndithiĩsĩ mũno. Sya tene ndithiĩsĩ. Wĩsĩ, ndo Sanita? Wathi wa Sanita? Oh, wa Sanita. Iya. Mwana. Wenda ũkũnĩ wongi wĩva we, ũla ũkũ. Yaani, nye kĩndũ ndesĩ, nĩ kwĩa kĩu ndiĩsĩ. Lakini wathi wa mũndũ fulani fulani, vai nĩũkũnaa vyũ. Wĩsĩ andũ maithaa mesĩ eka rhythm nĩwĩsĩ solo nesa. Ngũnaa solo stage vyũ. Wathi wa solo sita. Awa tũkũnĩa mwa kana mbovi. Wa. Kana mbovi. Ta wĩva yu? Kana mbovi. Ũsu nĩwĩsĩ wa mbovi. Nĩwĩsĩ nĩ kũmanĩka ũkamba ngakũnĩa kamwe ka Newton Karis. Nĩona ĩ. Oh, ici no ici ndasyĩsĩ. Mwa, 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 Basil, mwa. Yaani, solo, yaani, ngitaa ĩ. Ngitaa ũmĩsĩ nesa. Ngitaa tũkĩtaa. Ngitaa, yu, ngitaa ĩno yu, ũmĩsĩ nesa kĩu nĩ kĩna. No, na pala ĩkwatĩlĩtwe, no ũkũne. Nũndũ mbathi mbingĩ, andũ aingĩ nĩmajaribiaa kũkũna, lakini wĩsaĩnthĩa makũnĩla o kii kĩla kĩtakũnawa vu. Kĩla kĩtakũnawa vu. But ũkũnaa exactly kĩla. Nye nendaa no kũla kũjaribu. Na nĩ vata na kwonw'a, kũtavw'a ĩ mũndũ, na kũtavw'a ĩ kũseo, nũndũ keka ndyaatavw'a ngewa rhythm ĩsu ndĩkũna ũu, kana solo ĩsu ndĩkũna ũu. Yu kĩla kĩtumaa yu namba ũkũna solo, nĩ vaumĩle mũndũ andavye kosa ya solo ĩsu. Kana rhythm ĩsu, ambĩa rhythm ĩsu ndĩkũna ũu. Akony'a ũndũ ĩkũnawa. Naendaa sukulu, naendaa wathinĩ nĩ mũnini, kwanza, aĩ nenthĩaa andũ ma, ana ala namenthĩaa na ma ĩvinda yĩu, o yu no tũkomanĩaa o wathinĩ. O mbandinĩ. Mbandinĩ. Ĩĩ. Na mainirekebisha. Nĩwĩsĩ mo ma tene. Ĩĩ. Mainirekebisha. Nĩw'o. Alafu kĩndũ kĩngĩ yu, kũkũna ngitaa na passion. Ĩĩ. Yaani wĩw'e, na wendi. Ĩĩ, ĩĩ, wendi, yaani nũkwenda ũkũna kĩndũ kyu. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ kĩngĩ kya maana mũno. Ũndũ ndiũkũnĩa ngitaa nthatĩte. Lazima ũtane kya. Lazima nĩtane. Vai shambiki ũtesĩ kana nĩndanaa. Nĩwĩsaa ũkwatĩka. Iya vyũ. page itũ Facebook nĩ Mũtongoi TV. By the way, nĩ ĩkũlyo yĩva wenda ũkũlya Basithi ũmũnthĩ ũsu? Wĩsaĩthya nĩngĩ nĩwatũsũngĩa. Oyu twĩ live vaya Facebook. No ũsio makũlyo yu moke kũka vaa tũsũngĩe monthe vyũ. Ala wĩsaĩthya nĩngĩ tũyũsyoka, nĩtwamanya ũndũ ailĩte nĩ ũtũtavya. Wasemba oyu twĩ live, page itũ nĩ Mũtongoi TV. Nenda ũsa vau mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Mũndũ kwĩtwa Kasũni. Wambĩa e sawa mũtavye ũu. Akwĩte wĩ sawa, mũndũ kwĩtwa mwathani ũsu wambĩa Basithi we mbandi yake. Sawa, nũkũtũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Nzuko wa Kangondi, wambĩa nũkũna club fulani. Sawa sawa, nũkũtũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Anita The Cash, wambĩa wew'a wetwa vandũ. Princess Anita wambĩa mwana ũsu e sawa naku manya Ngai, oso jaribu tu. Nũkwĩsa ũmbundisya. Kioko Alfred wambĩa mũnaa ũsu umĩte Ngala. Ũkũnĩte Katito, wĩ wa ũkũne, Katito mpenzi Tina. Katito mpenzi Tina. Okay, no. We. Nĩmweew'ĩa. We, mũndũ kwĩtwa Abi Leko, wambĩa mbandi yake ĩtawa ata, nũkũtũtavya oyu, mũndũ kwĩtwa Gift Mũthũsi. Watwĩa mũtoto nũngethye nĩ noingethesya mwana ũsu waku itũ. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Peter Mwalulu Sarok, wambĩa mbandi yake nĩ yĩva. Isu syonthe vyũ nũkũtũsũngĩa oyu, mũndũ kwĩtwa Bahati Rich. Wambĩa mwana ũsu e sawa tamo, na ingũnĩa kamwe ka maima. Sawa sawa, nũkũtũkũnĩa kamwe ka maima oyu. Nzuko akangondi akambĩa akũne kamwe ka ndomeo oyu awe na mathilĩ ka maima ndomeo. Sawa sawa, nũkũtũkũnĩa Hassan David. Watwĩa mwana ũsu aumĩte Ngala kabisa ngalĩko sya Mombasa kyambĩte ũu. Na mashimo mwene, atũkũnĩe ka mashimo. Mũndũ kwĩtwa Ruben Dani. Wambĩa kũlya mwana ũsu ĩ, ĩla waĩ Kisumu na Ilikoni Boys Band ĩ. Syasongie vyũ. Masongie vyũ, vyũ. Wasongie watiwa. Masongie vyũ, onake wĩsĩ. Masongie vyũ, tiwa. Nzuko, nũkũvone namba, mũkethĩa wasiwasi. Kasuni ambĩĩte mwĩa akũne enziwe nũ, wa Keni wa Maria. Sawa sawa, Kiambu kyambĩte Leonard Mongoti. Nĩkwamba ũtũkũnĩa maima, kamwe ka ndomeo na wenziwe nũ, wa Keni wa Maria, wewe. Ambĩa ka maima kana? Awambĩa ka maima. Sawa. Sema imati. Ilike ndomeo. Aya, wenzi wendo. Ajoshua Ken. We, vandũ kĩla mũndũ kagita kwĩka meka nesa. Tũkĩtwa Anita Thekesh wambĩa, kuna Anita, mbithe tene waiva kĩmangu. We. We, vave mũndũ ũkwasya, mashabiki mew'ĩte mũyo. Wĩwa kũne wathi wĩtwa Magdalena oye. Makitalena na mboya mesĩ kĩkw'ũ kya nthosi. Wathi ũsu wĩna wata, ũsu na wĩna na. Ũsu wĩ wathi wa ndomeo. Ũsu wa Mandilei mwene Makina. Ako nĩ Mwendwa Maria. We, yani vaa shabiki ũmũnthĩ syendou. Myangu nĩ kamwe ka mũkũi wa mĩtĩ. Okay, waĩ ũkũne ĩ. Kama kwene myangu kũnĩa kamwe ka Chuso Pain. Ita wĩva? Ta ngalĩ yavĩta. Chuso Pain? Chuso Pain nĩ wata? We. Vusya ungu. Shabiki ũmũnthĩ nĩ syakwatwa va vusya ungu. Wa vusya ungu. O kamwe ka vusya ungu. We. Ka kĩlinga wĩ ũtũkũnĩie, tiw'o? Kamwe ka tisa. Kamwe ka tisa? O kamwe ka tisa. Akwa ngũkũlya, ĩ playlist kwa ĩvu mũtwe kwako? Aiye, ndina playlist. Ya. Ndina playlist. Nĩ kĩla kĩvo, na yu mũndũ endaa nĩ kwĩyĩamini. Yu kĩndũ ndesĩ, yu. Naelewa nĩ, yu ndona ndiĩsĩ mbathi sya Karishi. Ndisyĩsĩ. Nĩnoona. Ndiĩsĩ mbathi sya Karishi. Lakini o kĩla mũndũ ũkũweta, onentha no ũmwe, onentha. Now'o. Now'o. Ũyũ twakũnei. Kamwe ka Kativũi ka Kadoli. Kadoli keva? Kadoli ka Kativũi. Osa ngethi. Osa ngethi, ka Eunice kendwa kakwa. Kwate nĩko kau. Shabiki wasumĩte ngala masya ĩ, makũnĩe Kalũkĩ, wa Katombi. Kalũkĩ. Ũwĩva ũsu? Kalũkĩ no akasya, eta thĩna ve kĩndũ kamũthũkisya akili ngalĩko sya Kĩtui. Basi. Mwene Mandilei vaambĩa ĩ. Ũmũnthĩ nĩwameka nesa. Aidiona ukicheza na Tina wa Katito. Tina cheza rhythm. Akona kubonia rhythm. Wĩsĩ waema. Wathi ĩsyo isiyo. We, wathi vau nĩwaitwa nesa nesa, ningĩ nĩ sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Onaku wĩ mwĩanĩe, kũmaanisha onaku wĩ mwĩanĩe. Mimi nimetosheka tu. Sawa. Vizuri. Tu, mpaka nakuona nani wanda. Aya. Nĩsĩ mendaa au. Mendaa au mew'e nesa vyũ. Ehe. Tony Mutua, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Nzuko Kangondi, thank you sana. Sam Muya Junior, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Uncle Aaron BL, thank you sana. JKM Msanii, pia inakuona. Evelyn wambĩa, ngethesye Basil sana na wĩmwĩa nthaukie Lilian by Kĩthungo. Okay, sawa sawa. Wamandilei mwene, Makina wambĩa mwana ũsu nĩ confirmed. Atialĩtye promoter. Ehe, mũndũ kwĩtwa mwathani ũsu mwĩ ngũnĩe kamwe ka mwathani ũsu. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Uncle Aaron, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Jazz Ras, thank you sana. Ũla ũngĩ nũũ vaa, mũndũ kwĩtwa Alex Kivindo. No kuna harusi ya mata. Mada, mada, mada. Ona vaĩtĩtwe sana. Rose ya madati o Yesu. Na ka mwisho kabisa. Kanga katwambi latest. Hata iwe. Ndinamba ũkwatya wathi ũsu. Ndinamba ũkwatya nesa, nona metĩsye vano. Kamwe ka kĩlole. Ngwatya ka kĩlole kamwe. Kĩlole. No, kana niko, hakuna, kana niko. Ndiye, kana niko benga, syake sya benga ndisiĩsĩ. Na nĩ one man. Oh. Na vano kũilika no kũnekana niko. Na kamwe ka mĩsũnĩ. Sikili na syĩ mbingĩ vyũ. Kamwe ka mĩsũnĩ pia. Thank you sana basi. Nĩathĩa ngitaa nĩ kĩtesi. Mũno manya ũmbea nĩmakũnĩe ila feeling syakwa, nũndũ mambea, mbea nĩmakũnĩe feeling syakwa. Nĩmakũnĩe. No makũnĩe. Thank you sana. Memaete mbathi tũũmakũnĩa. Nĩ kenda yu twĩyũmbany'e twĩsa ũkovangĩthya kyathĩ. Twĩsa ũvangĩthya kyathĩ kĩla. Okay, Basil. Ĩna ĩkũlyo ĩmwe. Ĩĩ. By the way, nũandĩkĩte mbathi syaku? Nĩna mbathi mbingĩ. Lakini ndya record, ndyaĩsa record. Nĩ mbathi sya syana? Nĩ mbingĩ nũndũ nĩandĩkaa mbathi. Ĩĩ. Ũu wĩna wĩ nĩwandĩkĩte o tũwathi? Ona no nĩandĩke wathi vaa, ngathi ũumĩsye vukunĩ o nyũmba. Ĩĩ, o nyũmba. Okay. Nĩandĩkĩaa wathi vala wooka. Yeah. Ona ntha nĩandĩka kw'oko stanza ta ilĩ kana ĩmwe, ngathi ũwandĩkĩa nyũmba. Wĩsĩ, nĩnathĩte shabiki nthĩnĩ wa nĩ Charlie Limbana. Na ũla mũndũ wĩkasĩte kabisa, nĩtũkwĩtha twĩtetheesya aini amwe kũrekodi mbathi. Ĩĩ. Na nũndũ kwa wĩa waku mũseo, by the way, nĩnendeew'a ta mũndũ, nĩtwendeew'a ta kambuni. Ĩĩ. Nĩkwatye we nĩwe tũkwambĩĩa naku kũtetheesya ũrekodi mbathi. Twĩtha tũtetheesya ta vandũ. Mwĩntha mwandetheesya. Twĩtha tũtetheesya. By the way, kũ nĩkyo nĩnakwathie shabiki, nakwĩa kana ũkĩte na ũndũ ũngĩ, wĩthĩ at least nĩtwatetheesya mwini aunywa mbathi. Yu ta Basil nũsu kĩnengo nĩ kĩu pure kabisa akosetwe mũndũ maybe wa kũmũpiki. Ũu atwĩtĩkĩlye ithyĩ, no tũtetheesye kũrekodi wathi, na ũkethĩa ningĩ at least nĩngwalika mtaani. Wambĩĩe ũliko nthĩnĩ wa o ũũ wathi. Ũu ithyĩ nũtwĩtĩkĩlya tũtetheesye vau. Ĩĩ. Nĩgetha nĩwe wakũna wĩa mũsyĩ, ũkyo ũtumwe wandĩkĩta no kũchanganga ũtũmana kũ central, kwĩw'a na kwĩtya wathi fulani. Ĩĩ. None kana nũkũtata. Nĩwĩsĩ mũndũ ndethaa esĩ kũu nĩvethaa vailye. Ĩĩ, nũndũ nĩngĩ yu ona kwanza ũkũnaa ngita, ndwĩnthaa wĩsĩ wĩa waku ũla wĩsa ũthi ũkũna. Nũndũ yu mũkũni ngita ndaĩlĩwe nĩ ũlea kũkũnĩa mũndũ. Ĩĩ. So long as nũkũĩva, nũkũkũĩva. Ĩĩ. Waĩlĩwe nĩ ũmũkũnĩa. Lakini kenthwa wĩasya ndwĩsĩ mbathi syake kana yaminiwe. Kĩla wĩsĩ, wathi ũla wĩsĩ ti ũmũkũnĩa. Vau vangĩ nũkũkwatĩthya. We wĩthaa na ndoto ya kwinya mbathi kwa kuvĩ? Mbathi nĩyandĩkĩte mbingĩ mũno. Ayu, tyĩsĩte anĩa. Ve ũndũ ũngĩ? Ndyashukuru mũno nengĩ. Ndyakushukuru. Yeah, ndyatha mashambiki mawa ndikamakũnĩa kĩtinĩ. Syonthe nĩ hit nthei, ona kana wani promise siwa. Ĩnakũpromise, ya ikĩtinĩ ngakũna. Syonthe ngoka live band wĩthĩe ndikwamini, yani, yeah. Yasya, Basil ũla watũvingũie Charlie Limbana nthĩnĩ wa kũpromotiwa nthĩnĩ wa band. Tiw'o? Tiw'o? Ngew'a nesa mũno. Na ningĩ new'a nendew'a nĩ wĩa waku. Akwa ngũshukuru mũno. Wĩthĩe no waumya mbathi. Wĩthĩe ningĩ no umĩlanga yu wĩthĩe at least wĩsĩ ngitaa nĩ syĩndũ isu syonthe ne waumĩla ta mũndũ. Ĩĩ. O vyũ. Tiw'o ningĩ? Ithyĩ ta kĩtese twĩtha twekwo nesa. Vala twĩtha twatonya. Ndĩsĩ ũtwana ndavĩsya ata upcoming. Nĩnĩsĩ ve tũmwana twĩ vandũ tũkwĩana tũmĩrembo. Na onthe vyũ, maivundĩsya ĩũlũ wa ngita, lakini mũndũ aivika vandũ kew'a enda ũkola. Nũndũ ĩwaminwa tũtavya kana we nũ, etha mabro no maisye maybe kwa ngelekany'o. We wambe umwa day school ũtwawe boarding, but aukukufa moyo, ndĩsĩ ũtonya ũtavĩsya upcoming ata? Ngitaa na katika kumĩla nthĩnĩ wa music, nĩpendaa patient. Ĩĩ. Nũndũ mũndũ ũla ũkũtw'ĩka we nũũtw'ĩka nũũkũna ngitaa, nĩ sawa nũmĩsĩ. Ĩĩ. Lakini ndũnamba ũmanya challenges ila syĩ vaya mbandinĩ ĩya. Nũndũ mbandi ĩsu nĩkũvangwa mũthiũũke, mũthiũũke, mũkũnĩte mbandi. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ kana mbesa isu iĩsokosekana. Nĩw'o. Vau ĩvo ũkw'ĩaa ngoo ũkasya kava Ngai kũĩmaa, kava ngekala nyũmba. Yu ĩkyo kĩtumi ngwasya mũndũ ndaĩlĩwe nĩ ũkw'a ngoo saa ila ũkũteseka. Kwanza saa ila ũteũteseka, iwe waĩlĩwe kwasya na ndũkakwatiw'a ngitaa. Ĩĩ. Nũndũ yu ngitaa wakw'a ngoo nthĩnĩ wa mathĩna maku ma ngitaa, nĩwamĩekea vau. Nĩw'o. Na wĩ mĩkolo ĩmwe. Wĩ mĩkolo ĩmwe ũmĩkolete, na ũyĩendeea na ũzimisha kĩnengo kyaku. Nyie nasya, ona mana, mana, mana tũ. Ngitaa nĩngũnaa mana ndekwenda mbesa. Ĩyo, mana. Mana. Lakini ũkwate knowledge. Na nũkwona vala vesa ũkũvika. Na kwĩthukĩĩsya, yu kĩndũ kĩngĩ wenda ũmatavya, kwĩthukĩĩsya. Wathi vandũ, onentha mũndũ ndesĩ ngitaa, enda ũkamwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Ngitaa ĩla ũkũkũna, thi wamba ũmwĩthukĩĩsya. Nũkuma vo na kĩndũ. Ĩĩ. Oyu ngaĩlye ũkũtavya, ve akũni aingĩ. Sana sana nĩtambũa jamaa wĩtawa Augustine Mwongela, kana Kalĩmbĩ. Ĩĩ. Mwana ũsu ambĩa ĩthukĩĩsye. Thukĩĩsye kĩla mũndũ ũkũkũna, wĩthi wakũna ĩkyo. Ona ũmũnthĩ ũũ nũngosoa. We nĩ mũtambo wa mũno nũndũ andavasya na ũkalĩ. Yaani, ti to, he doesn't care about me. Yaani, andavĩtye nĩkwate kana nĩ. Wĩsĩ wethathĩka nesa nũndũ nĩwosu ũmũnthĩ ũsu. Yu nendaa, yu ũsu, yu mũndũ wa mbee kũnenga ngitaa rhythm nĩ mwana ũsu. Ĩĩ. But ĩve ĩkũlyo nĩtĩte ngũkũlye. Ĩĩ. Ũmũnthĩ ũsu andũ ma solo makũnaa maatĩĩe wathi. Andũ ma rhythm maatĩĩaa kyaũ? Beat. Beat. Yaani, beat ya kĩthembe. Beat ya kĩthembe. Ĩĩ, alafu yu, ai, flow ya wathi. Flow. Flow nĩ ta ĩ. Flow nĩ ta nyaũ? Mwendwa Maria, wakwa Maria. Wathi ũsu ndwĩsombea no ũkũne. Ndwĩsa ũkũna u, obvious. Ona yu ona ũkamantha rhythm ĩngĩ, yũkĩte ũlikana ona ĩsu ya Mwendwa Maria, wĩw'a wathi wainĩka. Lakini kĩla kyakũnĩtwe vaaya studio nĩ kyaũ? Kyambĩte ata? Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Sawa sawa. Na yu nĩwĩthĩaa nthĩnĩ wa Facebook? Nĩnthĩaa nthĩnĩ wa Facebook. Facebook wĩta ata? Nĩta Peter Mativo. Peter Mativo. Ĩĩ. Okay. Na nĩkĩ ũtatũmĩĩte ĩsyĩtwa yaku ya brand? I think it's the best kabisa. Yu ya brand no nĩtũmĩaa. Wĩtũmĩaa va? Ta hashtag vau walika katika Facebook, ũkwĩnthĩa na post mbingĩ nĩandĩkĩte Basil. Ĩĩ. Lakini ndionaa ũkateta ĩkĩa ta ĩsyĩtwa Basil ĩsu tayo vaya Facebook tayo ĩtha sawa. Nĩngwĩkĩa. Ĩĩ, ĩĩ. Na request ĩsu nĩ ya andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwa ũmũnthĩ ndiavika wa milioni. Ĩĩ, kweli mwa. No sio, nĩ kana wĩthĩe mũndũ oko ũkũmantha vaya. Ĩĩ. Leo utatizika sana. Wĩsĩ, ĩĩ, wasya Peter, wĩtwe Peter nyaũ? Peter Mativo. Peter Mativo. Wĩsĩ mũno ũtonya ũmantha akethĩa. Yu namũie kwĩkĩa ũu nũndũ nũene masyĩtwa amwe ma mbandinĩ. Ũka ũkesa ĩnthĩa mũndũ no alike thĩnanĩ. Tokakwatwa kana ũkethĩwa wĩ kũndũ, ĩĩ, kũndũ ũkwenda ũtethyo. Ĩĩ. Na wathi vu, mũndũ waku ndoka vau, ndenthĩa, ndwĩnthĩa easya enda Basili. Ĩĩ. Naku wĩtawa Ngania. Ĩĩ. Yo na ngongela Basili vau, nĩyongela o vu mbee. Basi, utafanya poa. Ĩĩ, nĩ ya ku-identify. Nĩ kaseo mũno. Nũlikĩte YouTube? YouTube nĩnamba ũvingũa channel, no ngũvingũa nũndũ wa mbathi. Ĩĩ. Na nĩngũvingũa ona, apart from kwĩka atĩ mbathi, nĩngũvingũa channel, nĩngakũnĩa mashambiki aa makwa. Ai, wene yu nĩvo nĩũkĩte. Ĩĩ. Nĩũkĩte kwĩa yu avingũa YouTube channel o nesa. Ta wĩthĩa yu wene kũkũna ngitaa ku kwona ũikũna. Ĩĩ. Waĩle ũivaasa mũno basi. Yu ngamakũnĩa oou. Ĩĩ, kupiga tu na unaeka hapo. Vai ũndũ ũngĩ. Ũkamekĩa o vau, ũkakũna ũtũwathi tu tuonthe kakumĩlya na wĩthĩe no waenda ũvaasa ta mũndũ. Ĩndĩ vaya ve mũndũ ũkũsyaĩĩsye, na nũkũkũlya ndonya unya Basili vatũneene. Ũkw'a ve mĩnaa ĩkwenda ũtetheka o vandũ. Ĩĩ. Na ve ĩkũlyo ngwenda kũkũlya pia. Ĩĩ. Mũndũ wĩtha vaya nza ũkwenda kwina naku, nũmwĩtĩkĩlĩtye? Currently nĩnthũkũmaa na ya Ngati, ĩĩ, Mũsila, ĩĩ, Elikoni Boys. Ĩĩ. Nĩo mbandĩkĩte. Na labda yu maybe vena vandũ vena vata mũnene, na ndineena na ya Ngati. Ĩĩ. Nũndũ ndambata na kũthi kwa vandũ wathi waku yu mbathi ila yu twaku promise. Ila mwani promise mũndũ nine nake studio kana. O mũndũ akasya twenda ũkakwina. Wathi wina waĩ mũndũ ũla mwene mbathi ũkwĩw'a ayenda. Nũkwatya? Aũngĩ akenda ũjoin mbandi yaku ve thĩna? Vai thĩna. Vai thĩna tu. Vaingwa thĩna ona ũmwe. Na ĩketawa ata mbandi ĩsu yakwa nũmĩkĩte ata? Ĩketawa Nyunzu Stars. Lakini ĩsyĩtwa ĩla yĩsikie mũno nĩ Basili. Ĩĩ. Basili Stars. Nyunzu Stars, ĩyo. Nyunzu Stars. Anyway, na kwa mũndũ ũkwenda namba yaku ya simũ, ĩngĩ no ũmandĩke. Namba yakwa ya simũ nĩ 0795 277 823. Ũsyokelelwa ĩngĩ. 0795 277 823. 0795 277 823. Ĩĩ. Ngatwĩka we. Nĩvikaa, ngavingũa YouTube channel, ũkethĩa andũ no masubscribe na nakwata ũkĩ. Nĩngũvingũa YouTube channel. Na ũkamĩta ata? Basil. Basil. Ĩĩ. Nũndũ yĩu nĩyo mesĩ mũno. Ĩĩ. Na andũ aingĩ ma shambiki sya mbandi, vai ĩsyĩtwa yĩngĩ syĩsĩ eka Basil kana Mativo. Ĩĩ. Mativo na Basil asu ĩmo mesĩkĩe. Ona ti Peter. Okay, Basil, yu twĩmina ĩ. O ndatĩka, nĩsĩ ngũne ndatĩka ĩmwe. Ũngethesye mashabiki ao ala makwĩie wavika kũu ndũkae mo matumũsya. Mashabiki maingĩ ala mambĩie nĩmakethye. Lakini no nĩtaje o elĩ atatũ. Kwa ndatĩka nini kidogo. Ĩĩ, nambĩie na Anita Kesh na Uncle Aaron. Mama Delay enthaa ũsu nĩ famous. Na ndikethya Tina T Mlolongo ena Bernard Mbithi, mwalimu, na Theophilus. Ĩĩ. Nĩngĩ tio mashambiki. Ĩĩ. Na ndikethya bro wakwa wĩtawa Tumbali. Na ũsu ũngĩ tũmwĩtaa Victor kana Konge. Na Kĩvungo. Ũngĩ wĩtawa Billy. Asu nĩ mabro makwa. Nĩ vata amo mũno. Ĩĩ. Na ũngĩ wĩtawa Mũtinda. Ĩĩ. Yu ala ma twĩsa ĩthĩwa na time tũkethanie vaya tũikũna live show. Ĩĩ. Ĩĩ, yu live show nĩtwĩsa tũiperform nĩtũkũkethania mũno na Kabisa. Mashambiki maitũ. Ĩĩ. Nyaka nĩtũnge mũvea ũsu mũnene. Thank you nũndũ wavika kũu mũtongoi number one. Yeah. Kabisa. Ĩvuso nĩu na waitũmĩa nesa no nokwĩa ata. Ndeto ĩmwe yenda, o kĩla vandũ vonthe wanengwa ĩvuso. Ĩtũmĩa nesa. Ĩsu nayo ndonya ũkũtavya ndeto ya mwisho kabisa. Na ndiũshukuru. O vala vonthe waiona vali va, ĩvuso waikwata, tũmĩa nesa. Kĩu kĩkaũtethya o ta mũndũ. Yeah. Na maũndũ maitha me chonjo. Yeah. Eka nose mwanya ũsu nĩshukuru ala onthe vyũ mwailianĩtye alĩlĩmba na ũmũnthĩ ũsu. Ndonya ũkwĩa ta shabiki. Thank you sana nũndũ wosa kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Namba ũkũtũngĩa mũvea wĩ number one we shabiki ũndũ wa kwaĩlya nĩ kya lĩlĩmbana. Watumwa nakwa vaya Facebook, SMS, wakũna simũ, kĩla vandũ vonthe vyũ. Ndonya ũkwĩa tunakupenda sana. Personally ngwendete mũno, na ta kĩsese tũkwendete mũno. Kwa ala onthe vyũ mwaĩlya nĩ kya lĩlĩmbana ũmũnthĩ ũsu Friday. Nambie na director Tola, nĩsyoke nĩtũmũisye Maclove kwondũ wa tũthaũkĩa mbathi isu syonthe woona vau. Kina Kasanga, kwondũ wa ũtũete mbisa wesaithya ningĩ syĩ sawasawa, ũndũ yu wona ũtwende vaa kĩla kĩndũ kyonthe, Kasanga, thank you. Na ĩndĩ Brian, kwondũ wa ndeto isu syonthe ũkwona vau nthĩ nĩ kya lĩlĩmbana, ewe nĩ mũna wĩ vau, nĩwe wa rhythm, Abasili, Kamakueni, isu syonthe vyũ syekwa nĩ Brian. Na ndiũlwa bado nĩ ũtũmũsya producer itũ, Samson Maunda, ũndũ wa kwaĩlya ningĩ ũmũnthĩ ũsu nĩ kya lĩlĩmbana, yoka nesa. Ndonya ũmwĩa ata? Next Friday. Kĩla kyonthe ũnandavisye nĩkyo tũendee na ũsisya, na ũmũnthĩ nĩwona example. Nĩtwakwĩa mũnao nũndũ nĩtũũmũtetheesya umye mbathi nũndũ twew'a e sawa kabisa. Kwoou kĩla kyonthe ũnandavisye tũyambĩĩa show ĩno ya nĩ kya lĩlĩmbana. Tũendee na ũsisya wĩthĩe naku nĩwĩanĩwa, na weew'a nesa. Next Friday bado twĩthĩane Wakatano. The same place, the same time, kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 sya ũtukũ. Monday kama kawaida, twĩthĩane nthĩnĩ wa radio nĩkũetea kĩlungu kĩtawa Ndumbũli sya Wĩa. Kuma mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ nginya mwendonĩ wa saa 7, kĩla mũthenya Monday to Friday. Kũu twĩthĩane redionĩ. Nyie nakwendea weekend poa, weekend nzeo, etha nũtonya ũtembea tembea, kũla ũtonya ũtindĩla, as long as nĩ kũndũ kũũkũtethya, ndonya ũkwĩa ndũtindĩle ku. Twĩthĩane redionĩ na Friday nĩ kya lĩlĩmbana twĩthĩana vaa, ngetha ndiũtavya what next. Nyie nĩtawa Kamakueni, nĩ follow nthĩnĩ wa mitandao, page ya nyie, Keletu Kamakueni, nĩ follow. Ũka inbox. Ndisiĩte mũndũ kũka inbox yakwa tũneena, nũndũ twĩ andũ ndonya ũkwĩa ata. Nakwendea weekend poa, ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa.